Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue cette semaine dans cette émission Zigzag. Une émission qui va un petit coup à droite, un petit coup à gauche. Eh ben, dans cette émission-là, nou sa parl de cuisine. Oui, généralement, nou parl de cuisine dans l'émission Plaisir Créole, mais là, c'est un petit peu spécial parce que c'est un concours culinaire, un concours de cuisine, quoi. Il se passe ici même à Bras-Panon, complètement à l'est. C'est pour ça ou voi la pli i tonm la, parce que ici, dans l'est, souvent la pli i tonm. Mais c'est normal parce que ici même, nou néna les meilleurs produits pour faire la cuisine. Parce que ici, zafèr i pous bien. Et donc, dans cette émission de cuisine là, nou nora un concours avec trois personnes va faire un dessert et trois autres personnes va faire un cari. À l'heure actuelle, nou koné pa ankor kèl kari sa fé, kèl désèr sa fé. Tout ça sera connu tout à l'heure, dans un instant, hein. Donc là, banna i atann prépar tout ça. Nou sa komansé tout de suite. Nora un petit peu de bruit pendant l'émission, mais casse pas la tête parce que, bon, nou néna des gens qui parlent un petit peu, néna un peu de brouhaha, mais c'est pas grave. L'important, c'est de savoir comment banna i réagit pendant ce concours de cuisine-là. Et après, bien entendu, kisa va gagner le premier prix, hein. Il paraît que tout le monde sera gagnant, mais nora le gagnant numéro 1, le gagnant numéro 2, le gagnant numéro 3. Mais gagnant quand même. Allez, nou sava. Dans les six concurrents ou concurrentes, nou koné pa ankor tro, hein, nou la gingn inn, nou la trap ali, nou la amenn ali avèk nou. I fo nou sa larg ali parske in instan, la, i komans la kuizine, li, la, hein. Eh ben, ah, ou sé madam koman ? C'est madame Malbrook. Madame Malbrook, hein. É ou fé la kuizine lekèl ? Ou sa fé plito désèr oubien plito pla, ou ? C'est dessert. Désèr, alor. Parske désèr, sé vréman in afèr ke ou koné, sa. Oh oui. Pourtan, gard koman ou lé mins, koman ou lé bien, surtout les petits gâteaux lontan. Ti gato lontan, hein, c'est une spécialité à ou, sa, hein. Oui. É partisip a in konkour konmsa, la, hein, lé inportan pou ou parske i pèrmé aou d'aller un petit peu voir ce que les autres i fé aussi à côté. D'aller un petit peu ce que les autres i fé. Ah, d'accord, alors, hein. Un petit peu le savoir-faire. É koman ou la aprann fé gato lontan, hein ? Ben, gato lontan, c'est par mes grands-parents, mes arrières, mes parents, moi-même, ben, mèt in ti pé la min à la pâte. Moi, c'est plutôt gato gro doi, ouais. Gato gro doi ? Gato gro doi, mais gato maï, gato patat, gato tison, gato galèt maniok surtout. Ça, c'est ma spécialité, galèt maniok. É la, ou koné pa kosa sa fé kui ? La, mi koné pa ditou kosa sa fé. Lé bon, alor. Kan ou arivé, sé in panié mistèr. Kan ou arivé, na voir. Lé bon, alor. Bon, ok, alor nou voi in instan, alor. Lé bon ? Ok, alor. D'accord, merci. Ouais. É la, ma la rant laba dedan, ma parti trap Rosine. Parske Rosine i fé osi parti dé konkirant. Parske dopi mintnan, nou na ke dé konkirant, na dot ankor laba dedan, hein. Rosine, bonjour. Hein ? Alor, aou zordi konmsa, sa partisip o konkour. Oui. Hein ? É ou sa fé koi kom kuizine ? Désèr oubien pla ? C'est le plat. Ah, ou sa fé in pla. Oui. Ah, sa kuiziné. Oui. Hein ? É ou koné pa ditou kosa sa fé ? Non. Koman sa, sé in panié mistèr, kom banna la di la, dedan néna bonpé d'ingrédian. Oui. É sétadir ou fé sak ou vé avèk. Oui. Ah bon, é shakinn i sa partisip. É apré, kan nou la fini, i fo le panié osi, le panié garni, la pi rien dedan. Ah, i fo tout lé itilizé alor. Tout lé itilizé. D'accord. É la kuizine, sé in afèr ou gingn bien fé sa ? Oui. Hein, ou kuizine dopi lontan ? Oui, ben, dopi tan pti, hein. Dopi tan pti. É out pla préféré, out pla favori, sé koi ? Ben, an fèt, tout. Tout. Sé moin mi fé tout, moin. Hein, ah bon, hein ? Kari poulé ? Kari poulé. Masalé kabri, ou fé ? Oui, mé o fèt ke mi manz pa kabri. Ah, ben, lé pa grav, hein. Bon stèk bèf à la créole, sa lé bon osi. Mé bèf osi, mi manz pa. Moin, bèf osi, mi manz pa. Ah bon ? Mi manz pa bèf, mi manz pa kabri. Mé la, si na bèf dan panié la, koman ou fé ? Non, mé ma fé kui, mé apré, ma di a kèlkin, gout. Ah, moin, mi manz, ah, moin, mi manz. Alé, oui, la, ma di aou. D'accord. Ok. Ben, nou artrouv in instan, alor, hein. D'accord. Lé bon, alor, ok. Merci. Alé. Mi pas la rivièr, di ma momon, lamour pran sou mé baliane. An arivan laba komèr. Zangi la komans mayé momon. Zangi papa, zangi la mèr. Zangi la komans mayé momon. Wayo zangi papa, zangi momon. Zangi la komans mayé momon. Wayo zangi papa, zangi la mèr. Zangi la komans mayé momon. Wa bézour, bézour kapitèn. Eh, papa non sa. Wa bézour, bézour kapitèn. Eh, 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 pa la. Wa bézour, bézour kapitèn. Eh, papa non sa. Wa bézour, bézour kapitèn. Eh, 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 pa la sa. In soir o klèr de lune, amoin désou la marine, mon bato pasé dan dilo, mon bato pasé dan dilo. Signal kardinal arivé. Ala bouyon i sava. Signal kardinal arivé. Ala bouyon i sava. Signal kardinal arivé. Ala bouyon i sava. Signal kardinal arivé. Ala bouyon. Bin voilà, moin zordi, moin lé aspèr kui. É in aspèr kui, sé in boug, néna in zépol kont le mir la, é i atann. I atann parske banna i vien komansé. I vien komansé la kuizine. É bin, le pla zordi la, in, sé in poulé a la patat. É banna la amenn zot marmit, la amenn zot pilon, la amenn zot kouto, la amenn tout lé zinstriman k'i fo pou fé la kuizine. Par kont, tout lé zépis lé la, tout sak i fo lé la, é donk i fo itiliz tout sa, i fo alé pioshé ladan. Bin, i komans, alé tout suit. Oli la vit amoin son kaz, oli la vit amoin son kaz, kap galé la rivièr di Mar. Marmay la vit ali son kaz, oli la vit ali son kaz, oli la vit ali son kaz, kap galé la. Patat, pa zoignon, tiens la, maman, sé patat, pa zoignon, tiens la, le tomat, tiens, sa sé trakasé. Alé, trap toujour tomat, zoignon, la. É, ah, ou lo komi alor ? Oui, amoin lo komi. Ah, ou komi ? Amoin lo komi. Sé in poulé oubien in kok sa, mi trouv dan la krèt ? Mésyé, la, mi koné pa. Sé in kok sa, la krèt. In bon kari kok sa, mé sinpleman, la, i mank in afèr, la, té in pé masalé. In pé masalé ? Té in pé masalé, té fé in bon kari masalé. Ah, pi kaloupilé, pétèt na masalé, non ? Bin, moin la port kaloupilé, moin, mé masalé, ma pa porté. Ah bon ? Bin, la, pa de, la, moin port lé fétish konm, koman dir, konm kat zépis, kaloupilé, sa ma porté. Ah. Mé masalé, moin té kroi lavé, té bien in bon kari kok masalé, la, mon noir. Koz pa for, pétèt banna va antann a koté laba. Ouais, mé na poin masalé, na poin masalé, bin, ah, pa la pèn. Atann, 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 ou la regardé, ou ? Ah, mi kroi pa, ou té, alé gardé, alé gardé, alé gardé, ou va oir. Néna lay. Hein, néna kaloupilé. Kaloupilé, mé masalé, sé, masalé na poin. Alé, rod in pé si Jean-Claude, ki mank moin pa. Bon, bin, ouais, ouais. Hein, na poin. Mi sava dodo, oui, mi sava dodo, mi sava dodo. Sa, sé pou lo gato, sa ? Sé pou lo gato, oui, oui, mésyé. Kèl gato sa fé la ? Mi koné pa ankor. Gato tison é gato patat. Gato tison, gato patat. É i fo kokoliko osi pou fé gato. Dé flèr kokoliko. Bin, eh, ou partisip oubien komi, ou ? Komi. Komi, alor ? Oui. Eh, tank sé pa in komi, sé pa grav. Bézour, bézour, kapitèn. Bézour, bézour, kapitèn. Moin, mi fé gato patat. Gato patat dous. Gato patat dous. É aou lo komi ? Oui, aou lo komi. Ali, sé komi. Aou sa komi ? Ali. Ali. Sé moin ki fé. Mé bon, alor. Oui, èksplik ali in pé. Ah bin, ou lo komi, apré, ou èksplik ali. Eh bin, koman sa sé fé ? Amen. Tout sa de sik la ? Bin, eh, mon kamarad, sa, i tourn sa mou la, Bernard. Hein. In zour, ma donn ali in rosèt pou fé, mé li la pa fé konm ki falé. Hein. Bin. Lé bon, donn ali alor. Ah, mé konmsa. Ah, bin, lé bon alor. Li vèy azot toultan lo soir laba. Hein, é patat la fine bouyi sa, non ? Bin, lé kui sa. Bin, la fé kui lo patat avan ? Bin. Ah bon ? Ah oui, mé té oblizé. Sinon, i fo lo tan. Ah bin oui, la pran lo tan la, la pran lo tan. Bin, la pran lo tan. Fo lo tan. Lo tan, parske lo patat, lo tan i kui, é ankor lé bien konm k'i fo, lé kui dan la po. Ah, lé kui dan la po. É sé sa ki donn tout sa savèr. Ah bon ? Parske tu vois, si tu épluches patat la avan la, la, li pèrd tout sa savèr apré. Ah bon ? É tu vois, sèt ti po la, ta patat, gout ali konmsa, é fé lèkspérians par toi-mèm. Gout ton patat la avèk la po, é apré, éplush in patat, fé kui ali. Ta oir la diférans. Sé bon alor. Hein, hein, koz pa tro for, sinon la konkirans va antann. I pas la rivièr, di ma momon, la mon pran sou mé baliane. An arivan laba komèr. Zangi la komans mayé momon. Zangi papa, zangi la mèr. Zangi la komans mayé momon. Zangi papa, zangi momon. Eh bin, gato par isi alor. Shakinn la gingn son kuizine alor. Shakinn la zot la. Hein. Bon, li va pa sa zot. Ah ouais, fo pa... Shakinn na son ti sekré la. Dakor. Shakinn na son sekré pou mèt dan lo... Hein, dakor alor. Bin, lé bon, mi lès azot dan zot sekré, moin alor, hein. Mé kosa ou fé laba avèk zot ? Non, bin, la di, pou lé gato la, hein, konm na dé sekré, donk shakinn la mèt azot in koté. Dakor, donk fo pa ke zot i voi lé mèm shoz. Voilà, exactement. Ah, dakor. Bin, may, may pa zot, atann, non, mé may pa zot, moin. Pa sa, non, non, pa sa, pa sa, pa sa, pa sa, pa sa. Talèr banna i kri, é nou di, na pou may azot dan la kuizine. Alor, é par isi, la ? I voi banna lé in pé strésé kan mèm, parske lé in ti pé normal, zot lé pa shé zot, donk, koné, matérièl la, poin tout la sur plas, donk lé oblizé, bon, bin, in pé lo pié pou gingn in pé dolo dan lé pié. Bon, pa tré pratik pou zot, mé bon, kan ou yèm la kuizine, é bin, i trap in volay, i trap in poulé, i trap in patat, maniok, mèt dovan ou, gingn fé tout zafèr avèk sa. Bon, sa va azout in kou ? Jean-Claude la di amoin, mi pé koz in pé avèk ou, mi pé. Ou lé pa tro strésé, sa va, i avans ? Non, sa va. Hein, hein, si ou sa pa tro vit, la di amoin, mi trap amoin mèm, mi trap lo boné, mèt si mon tèt, mi trap lo tapié, mi vien sa, ouais, pou mèm, hein. Ah, ben, si ou vé. Hein ? Ben oui. Si banna i okipi. Non, té, moin, kan nou dé sèrtin zafèr, i trap pou nou, dé troi zasièt, in afèr. Mé moin, kan nou zasièt, zasièt, in égoutoir, nou mèt dé troi morso la viann ladan. Mé in pasoir pa donn aou osi ? Gard sa la, in ti zasièt désèr pou mèt son morso la viann dedan. Ben. É la, li lé pa kontan. Ah, ben non, oui. Déza, dolo, pran lo tan pou... Koman ou fé la ? Ou tann dansé ? Mé sa mèm, oui. Dayèr, ou pran pa ankor. Sé la, i pran. La, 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 déza, pou mèt an dèrnié dedan. Bon, ben, on peut pas tout avoir sur place, mais bon, faut faire quand même. Hein, la, la, moin, koman dé machin, pasoir, moin, koman sa la. Mé koup mon kari, sa la gingn gro morso la, marmay manz ali. La gingn in ti bout, mé sis lé zo. Bon, nou lès azot, hein, in instan, la. Ouais, dakor. Alé, bone zourné aou, sa va bien talèr. Bien, bien. CCAS. Caisse communale d'action sociale de Bras-Panon. D'accord. Et donc, c'est vous qui est à l'origine de l'organisation de ce concours culinaire. Avec mon service, hein. Voilà. Bien sûr. Votre service, parce que... Service, le directeur, le maire, bien entendu. Donc, on a pris tout ça en main. Et pour la semaine bleue, comme l'année dernière, comme l'année d'avant, donc on fait en sorte que d'améliorer tous les ans, justement, l'organisation et puis changer un petit peu le programme. C'est quoi en gros la semaine bleue ? La semaine bleue, pour nous, c'est faire plaisir. Il faut que les personnes âgées se sentent entourées, écoutées et solidairement, on fera tout pour ça, justement. D'accord. On a prévu aujourd'hui, donc, le concours culinaire. Demain, il y a les visites à domicile, donc il y a 12 familles qu'on va aller visiter. Mercredi, donc, il y aura un karaoké le matin avec les personnes âgées, même handicapées, tout ça aussi. Et il y aura le déjeuner dansant avec un orchestre jusqu'à à peu près 18 heures. Le jeudi, je les emmène à Sainte-Rose, deux bus de 50 places. Et donc, on fera plaisir à ces personnes âgées-là. D'accord. Alors, en tout cas, tout le monde est content avèk ou. Si zot lé la, sé akoz de ou. Voilà, exactement. Mais bon. C'est gentil quand même. Mais en tout cas, merci pour le service, mon service, en fait, le service du CCAS, parce qu'ils ont fait du bon boulot. D'accord. Voilà. Tout le monde ensemble, on a une bonne équipe. Et le directeur, il est pour quelque chose. Hein, ou la trouv dé zèf ? Ou la trouv dé zèf dan lo kok ? Pourquoi il fallait ? Non, parske i paré ke défoi, la, hein, dan lo kok, ou trouv dé zèf. Oui, lé vré. Nou la fine trouvé, nou, hein. Ben, su Kanal Austral, nou la fine trouv dé zèf dan lo kok. Oui. Ben, sé in zèf in pé mal formé, konpran ? Ben, pétèt ke lo poulé lété in ti pé andikapé osi, kisa i koné, hein. Mé néna in foi, nou la trouvé. Ben, hein. Lé konmsi ke néna in pé bann boushé, kan i vann aou kok la, hein, i donn aou in poul. Ben, parske na poul la, fèt koméla. Oui, sèl-la, oui. Sèl-la, oui. Li di, é apré, kan ou ouv lo vant, ou oi dé zèf la, ou di, ben, kèl idé. Ma fé tronp amoin, ma fé avoir amoin par mon boushé, hein, mon sharkitié, hein. Parske son marmit lé tro pti, son pla lé tro pti, son zasièt. Non, mé apré, mi, lo tan mi fé frit la viann. Sa fé frit la viann, ouais. Parske moin, mi fé pa kari, sa va, zot i avans, sé pa an rotar, sa va. Non, lé bon. Lé bon, lé dan lo tan, hein. É zézié tout i mèt alor ? Ah bon. Ou la parti vit ? Oui, mé lé abitié, moin, ma fé tout a la foi pou lé kat troizièm az, pou... Ah bon, alor, dakor. É zot marmit lé in pé pli pti, sa banna sa ? Koman sa fé ? Ékout, nou té koné pa la grosèr lo volay. Non, mé la marmit, mé la di anou, nou pa oblizé mèt. Pa oblizé mèt tout lo volay, alor ? Non, la di pa oblizé fé frit. É la, nou lé dan in dézièm sal, é dan sèt dézièm sal-la, isi, banna i fé désèr. Shakinn son koté désèr. Ou la vi, désèr i mélanz pa, hein ? Ou la vi, isi, i travay isi, sa. La poin robo isi, hein, na robo manuèl, hein ? Ah ! I fo la fors de la min isi, hein ? Ah, par isi, par kont, la, hein ? Isi, sa fé, hein ? Ki fé pa mi, moin ? Ah oui. Sa, ou fé koi, la, lo tison ? Prépar zis la préparasion de gato tison. Gato tison. Pour la chef. Voilà, donc, la, tout sé klèr. Mèt ladan, la. Après, il y a du sucre Oui. et du beurre. Sucre et beurre seulement. Oui. D'accord. Après, on rajoute le cuisson. Et après, au fur et à mesure, on va rajouter le cuisson et on va rajouter un œuf au fur et à mesure. D'accord. On met pas de lait là-dedans ? Non. Non, que les œufs alors. Que les œufs, ouais. D'accord. On sort ta patat la ? Ah oui. Hein. É sa, sé pou mèt dan gato, konm pou fé gato mèm sa ? Sa pou fé gato, sa. Fé gato patat. Fé gato. Ok. Ou pèrd pa le tan, je fais ça. Ah, moin, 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 moin. Hein. Avèk moin la, non, non, je pèrd pa le tan. Ah, non. Lèr i avans osi, hein, donk i fo pa pèrd le tan, hein. Ben oui. Déza, banna la komans an rotar. La komans an rotar. Ah. Ben, 11 h 30, mé kroi pa si sra fini, hein. Ouais. Si la fini, tant mieux. Tant mieux. Mé si la fini, ben, tant pis. Bah oui, zot va atann, hein. Ah, ben. Ok, alor, ben, nou vien oir talèr, alor. Talèr, vien. Nou ariv in ti kou, hein. Mé isi, zot lé a troi. Non, non, non. Sa, sé lé komi pou édé. Sé pou édé. Sé pou émé, pou édé. Ah, ou sé la kuizinièr. Oui. Voilà. É la, ou mèt, Apré, ou fé gato maïs. Gato maïs. Gato tison, gato tison. Gato tison, mé ou néna patat osi. Oui. Oui, va fé in ti gato patat. Le gato prinsipal, sé tison, hein. Ah, le gato prinsipal, alor. Voilà. Hein ? Lé bon, la. Mé sa va ladan, demann in ti kou, suiv tou, suiv tou. Suiv tou ? Oui. Oui, suiv tou, mé bon. Bon, ma alé rod suiv tou pou zot, parske banna la, la. Mé la, ou ariv promié osi, sa. Ben, lé oblizé èd azot, ou rann kont, la pa mèt tout, la pa mèt tout navé pou zot la. Ah, ou bann moun la, lé abitié travay avèk tout zot matérièl, koté zot, ou donn pa zot. Ben, lé bon, alor. Alé rod, alé rod son, Ben, déza, avèk kisa, mi sa demann la. Ou vé gout dégoutoir. La poin dégoutoir. La poin dégoutoir. Lé maléré. Hein ? Lé maléré, la, non ? Ah oui, lé maléré. La, i fé manzé. Koman sa, lé maléré ? Lé maléré, la, i fé manzé, donk pa zot in dégoutoir, rien. La, lé oblizé mèt dan in torshon pou fé son poulé, ou rann kont ? Non, ben, ben, gouté parèy, hein. Ah, fé parèy. Sa vé dir pa ke la, ou konzèl, sa manz kan mèm. Ouais. Madam la, li kas pa la tèt, li. La di, si néna gro morso, zot na ka manz gro morso. É li kas pa son tèt osi pou fé frit osi. Si lé bon, lé bon, la di, oh, voilà. Li trakas pa. Néna lé strésé, mé èl, pa strésé. Pa de problèm. Donn mi èd. Bon, le poulé i komans bientôt kui. La, oblizé fé ti morso par ti morso, alor, hein. Oui, fé konmsa, moin. Ah. Parske moin, la viann lé bien doré. Ah. Mé dan la marmit, é i kol osi apré, dan la marmit. É toultan ou fé konmsa, ou fé frit bien avan, alor ? Ah, toultan ou fé konmsa. Toultan ou fé konmsa. Le gou lé méyèr. Oui, voilà. Hein ? É la, ou la vi, li fé frit bien son poulé, inn apré lot. Li mèt pa tout dan marmit tout d'in kou. Ouais. Shakinn fé diféraman, ben oui. Hein ? Sé pa pli mal, sé pou sa moin kuizine Bernard. Ben, ben. Isi, i fé frit. Èl i fé frit plis. Laba, i fé revnir. É èl osi, èl i fé frit son volay laba. Tout sa, look in kou par isi. Ouais. É si la fini. Mé aparaman, la fini pré. Sa va mèt dan le four. Oui, lé pré déza mèt dan le four. Sé koi lé pré, le gato tison ou le patat, sa ? Sé gato patat, alor. Oui. Donk la, dirèk dan le four, la. Ah oui. Dirèk dan le four. Di pa le sekré tout de suit, hein. Ah non, di pa sa. Di pa kosa sa va mèt. Sa, i di pa, hein. Nou di pa. Nou ral lodèr. Lé bon. Oui, bien di, Razan. Nou rogard tou lé soir. Ah bon ? Ah oui. Ah, é la, ou sra kontan parske sèt foi-si, sa rogard aou, la. Ah, oui, tout à l'heure, regarde. Oui, c'est normal. Bon, hein, gard pa tro son sekré. Mont pa tout, demoun va kopié. Fé o pif, nou gard lontan. Oui, parske... Fé o pif, hein ? Ah oui, parske lontan, la, nou fézé o pif dan marmit, o boi. Ah bon ? Eh. Mezir pa, i kalkil pa sa, i koné apépré, apépré. Ou koné, si, voilà, kan ou koné fé kékshoz, ou koné, si ou mezir pa, voilà. Parske kan ou mezir la, lé zamé bon. Ah oui. Ah, ah. Lé vré. Ouais. Sé toujour apépré, koi. Oui, mi koné apépré, lontan, i fézé lé marmit, lété ke sur la brèz, oui, lé paté kréol. I souvien, mon papa, i fézé dé gro marmit konmsa. É konmsa. Konmsa. Ah, sur la brèz. Mé sété avèk la grès, le sindou. Ah oui, lontan, nou la fé le sindou. É la, mintnan, ou mèt le bèr dedan. Ben, mé le bèr. Lontan, navé poin de bèr, lontan. Té mizèr, nou, hein. Ah. Té mèt de luil oubien la, té mèt la grès. La grès. Ah oui, té lontan, sété la mizèr, navé poin. Non, parèy. Mèt asé de bèr parske sa nou fé asé. Oui, oui. Bon, a défo, la grès sindou, la pir, i mèt de bèr la dsi. Oui, oui, oui. É le paté la, sa lété bon, sa. Ah, parske mi vèy zot rosèt, moin, tou lé soir. Ah, toultan i suiv azot. Toultan i suiv zot kanal. Ébin, mi vien fé in afèr avèk ou la. Bin, nou la pa randévou, sa. Bin, la, sèt foi-si la, la poin konkour, in, shé nou, i fé pa konkour. Ah non, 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 i fé pa konkour shé nou. Ah, nou, i fé kui, nou manz, nou ri, nou koz, nou antann koman té fé. Lé bon, sa. Ah bin, nou tou lé soir, nou rogard sa. Bin non, lé késtion kari, tousa la. Oui. An plis, i èm sa, i èm kuiziné. Oui, bonpé de kuiziné, tousa, bonpé de kari, tousa, i koné. Dékouvèr in ti pé koman lézot i kuizine, in ti pé koman zot i fé kui zot kari. Voilà, oui. Voilà. Nou, bonpé, nou kréol. Nou kréol, la, sa lé anou, sa, in. É sa lé bon, sa, in, nou manz kréol, in. Sa, ah, sa. Milouk, son kari i avans, i avans. Dousman, dousman, mé la, i avans. Le pilon lé pa tro gran osi. Koman ? Le pilon lé pa gran. Non. In, é ou koné lekèl sé le pilon, lekèl sé le kalou ? Kalou, pilon. Lekèl pilon, kèl kalou ? Kalou. Sa sé kalou ? É anba pilon ? Ah bon, alor. In, ou lé dakor avèk li ? In kréol konm ou doi savoir osi, non ? Mi koné pa, moin. Ah, bin voilà. Bin, parske néna in pé i di inn, néna in pé i di lot. In ? Donk, pou ou, le pilon sé anlèr, le kalou sé anba. Non. In ? Kalou, pilon. Kalou, pilon. Tout di ou. Ah bin, si èl la di lé konmsa, lé konmsa. Lé konmsa. Bin oui. Mé bon, bin, i doi èt konmsa mèm, banna sé kréol. Patat shoushou, non ? Oui, patat shoushou, sa i vien de sou la tèr, in ? Ah non, mé non, nou, pèrsone la zamé fé kui sa. Patat shoushou. Patat shoushou. Sétadir ke la, lé pa anlèr, lé sou la tèr. Ouais, ouais. Voilà. Ouais. Nou la déza manzé patat anlèr. Pom anlèr. Pom anlèr, voilà, sé sa. Ah, é la, sé le patat du shoushou. Lé sou tèr, li. Voilà. É la, kosa ou fé an kashèt, la, konmsa, la ? Mi kashèt pa, la poubèl, la pi. Ah, la poubèl, atann, kèl ki kashèt, mé kèl ki kashèt pou pa ke lézot i voi ? Non. Non, pa sa. Sa pa vréman gro La Rényon, sa, si ? Ah. Tro gro. Dan la tèt de Frans, in ? Bin, ou koné koman banna i apèl sa margoz la ? Ouais. Margoz krokodil. Dakor. Bin, parske ou la pa vi son po dési, koman i lé, parèy in krokodil. Bin, mé bon. Margoz i avans. É, sa margoz La Rényon, sa ? Oui. Oui. Mé kèk sort déor osi, mi koné. Ah. É, parske La Rényon la poin krokodil. Ah, oui. Parske sa i apèl sa margoz krokodil, sa, ou koné. Gard son po, koman lé parèy la po krokodil, la. Ouais, sé sort isi mèm, sa. Sort isi mèm. Ah. Sort isi mèm. É, margoz, lé amèr, lé grin, lé dou. Margoz, lé amèr, mi manz pa li, alor. Ou manz pa li ? Non. Donn ali pou gouté. Donn ali inn pou voir si lé dou. Donn ali pou gouté. Ah, donn ali in grin. I fo pétèt sa fé mir, non ? Non. Margoz, lé amèr, lé grin, lé dou. Ouais, mé la, si le grin lé mir, oui. É sé sa, non ? Avan. In ? Margoz, sé sa, in ? In shanson té di sa. Pétèt. Margoz, lé amèr, lé grin, lé dou. É ou fé mèt kèk dedan touzour ? Ou té demann in moun, di akoz. Akoz ? Bin, li té répon, akoz margoz lé amèr, le grin lé dou. Voilà lèksprésion, sé sa va. Lèksprésion, ouais. Ah, mé, ou la fine voir margoz lé amèr, le grin lé dou. Sé vré, nou manz pa, nou. Li fé in gran kuizinié, li. Ah non, pa in gran kuizinié. Les mamans, c'est les plus grandes cuisinières. La meilleure cuisine, c'est la cuisine des parents. Ouais, mé sé mon papa. Voilà. Sé papa, sé mon, Moin, mi lé kuizinié 36 an, mé mon momon lé pi la, mé amoin, sé in bon kari, sété momon, papa. Bon kari kréol, ouais. Ah bon ? Mé, hein ? Avèk poin de luil, la kaz. Avèk la grès ? Non pli, avèk poin la grès, touzour avèk... Mé té fé pran la grès poulé. Sa mèm. Té fé pran la grès poulé, avèk sa, i fé lo kari, lavé mèm pa bezoin mèt de luil. Mé shak tan, mèt in ti grin dolo pou... Voilà, pou dékolé in ti pé, voilà. Déglasé. Non, voilà, pou déglasé. Non, pou lo sho. Ala, i défann kolé. Ouais, ouais, nou di pa déglasé isi, hein. Eh, pou lo sho, mé la, konm na poin lo sho. Non, lé bon, lé bon. Mèt dan marmit, mèt dan marmit. Non, moin, sé la viann. Non, mèt dovan, alé, dèrièr la. Voilà, lé pa o milié la. Ah oui. Alé, lé bon. É sinon, tout i avans bien, hein. Oui, tout lé bon, tout lé inpékab, lé dan lo tan. Ouais, ouais. É lo bann momon, mi di aou, i asir zot afèr. Ah, hein. I koné fé zot ti kari. La, mi oi li antrinn aras son ti margot, mi pans ke li va fé sa konm sa margot lontan, in. La fason li pou aras sa la, tout le moun i koné kosa sa fé la. Mé ou fé parti de la famiy Auguste Escoffier. Escoffier, lé disip d'Escoffier, donk, Écharpe Rouge, donk, dopi 5 an. Dopi 5 an ? Voilà, é moin, mi lé dan la réstorasion skolèr isi, direktèr de la réstorasion skolèr Bras-Panon dopi 36 an. 36 an isi ? Voilà, 36 an. Ah. Moin la koni Paul, le défin Paul Moreau, lé mèr, tout lé mèr, troi mèr. Voilà, lé mèr ki la pasé, Foudrin, èske lé bien kan lé shèf dan in kuizine konmsa, parske sé pa in métié politik, sé in métié, sé, non, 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 pa de politik. Donk, du kou, lé mèr i pé pasé, i pé shanzé, voilà, mé apré, mi pans ke dan tout lé kor de métié, kan ou fé bien le travay, lé mèr i gard aou. Konpran ? Donk, épi, bann marmay lé kontan. Voilà. Ah oui, marmay lé kontan, tro kontan. Mèm kan i kit le primèr, i ariv o kolèz, i di, « Ah, mésyé, li, manzé i mank anou. » Ah bon, alor. Ou fine mèt tout zépis dedan ? Prèsk. Prèsk. Mé sa i resanm pa a rien. I resanm pa a rien. Bah ouais. Akoz le fé pa bon, bien ? Sé le fé pa bon ? Sé la marmit ke lé pa... Lé pa parèy kan ou fé lo kaz. Ah. Lé pa kontan. Non, mé atann, sa bann moun lé abitié fé kui zot manzé, zot kaz, zot koin, zot matérièl, na tout. Bin, isi, parèy pou li, lé pa parèy. Mi konpran, in. Ah. Mi konpran. É la, i sa mèt le shou de shoushou. Ouais. Shou, patat shoushou. Patat shoushou. In ? É sa, ou mèt ali apré an dernié, sa ? Parske sé... Dessus, après on enlève et après on... Ah, d'accord. Les desserts sont déjà prêts. Lé in pé konm pomdetèr pou la kuison. Hein ? Lé in ti pé konm pomdetèr pou la kuison. Méyèr. Le gou méyèr. Le gou méyèr. Li invant pa rien, in, li mèt son zoignon dabor. Bin oui. In ? Ouais. É pi konm moin. Sé konm ou ? É pi konm moin. Ah. É li na in zoli koulèr, in. Ou voi, sé nou abitié, in. Ah, ouais. Ou voi, sé nou abitié. Mé néna in afèr ke li la fé, André, shanj tout, in. Sé koi ? Li la fé revnir son viann ti pé par ti pé. Voilà. Voilà. É la, sé sa, ou san la koulèr, lé parèy, la. La koulèr. Apré, nou na le gou, mé le gou, nou koné pa ankor, in. Normalman, le gou, ou doi konèt. In ? Mé la koulèr i di rien. Ou lé pa gard la koulèr, non ? In ? La koulèr, pa gard la koulèr. Normalman, oui, in. Ou gard le gou osi. Bin, ou la zamé gard in mésyé dan le shomin ? Ou gard la koulèr dabor. Bin oui, sa va. Apré, ou gard apré si le gou lé bon. Bin. Ou la vi ? Bin, parèy. Koman ? Ou gard in fanm, ou gard pa tout le tan. Ah bon ? Ou gard in, mèm ou shoizi, in. Non, mé sinon, pou konpran tout kaz, apré, la, mésyé la, mésyé lé pa kontan, la. Ah. É, ou gard an dsou, sé bon ? In ? Ou gard an dsou. Ah non, mèm pa an dsou. Mèm pa an dsou, si. Bin, bon, mé pa grav, mé ou marmit, an tou ka, nou gard la koulèr. Oui. Sé bon, alor. Ah, osi, kèl rapor avèk in volay, avèk in bésyé ? Non, i gard la koulèr dabor. Ou dékonsant madam la dan sa kuizine, oté. Ah. La koulèr lé inportan. La koulèr i kont, mé le gou i kont plis ke la koulèr. Voilà. Ah oui, la koulèr i kont osi. In, koman i apèl sa, kouvèrtir marmit oubien boushon marmit ? Kouvèrtir marmit. Kouvèrtir marmit. Alé, bon, alor. Sa, demoun dan lès, sa. Non, parske demoun dan le sid i di pa kouvèrtir, i di boushon marmit. Ah bon ? T'as mon boushon marmit la ? Ah oui, mé sé kouvèrtir marmit. Donk, ou mèt osi poiv vèr fré konmsa dan le kari. Oui. I donn in bon gou osi. Sa i donn in bon gou, voilà. Ouais. Ok. Avèk le margoz, koman sa fé ? Salad. Salad margoz. Ah. Waouh, mé sé koi sèt dékorasion la ? Sé in dékorasion natirèl. Ah oui, na dé roz de boi ladan. Oui. Apré, néna fèy banane. Fèy banane. Ouais. Na goni. Na goni. Bann ti vann. Ouais. Bin, sé dé trik lontan, in. Ah bon ? É sé ladan ousa prézant tout gato ? Ladan mi sa prézant mon bann gato. Ah bon, gato fini la ? Lé o fé. Lé o fé, ah, in, sa gard in kou, moin, in. Sa gard, in. In, ah, ou mèm la fé le ti sekré la ? Oui. Le ti sekré la. Ah oui, sé sa ? Bin. Sa sé papay sa, non ? Sé papay séshé. Papay séshé, in ? Ou fé konm in konfitir papay, pou mèt sèk, konfitir papay, pou mèt sèk, sèk. Non, dan la vann. Dan la vann, konmsa. Dan la vann. Ah. Konm lontan mèm, in ? Apré, ou aroz in ti pé de sik dési. Apré, mi aroz in ti pé de sik dési. Ah. Sa sé pou ma semèn kréol. Ah, dakor. Ah, mé ma la pri dé ti transh dedan pou amenn isi. Ah, dakor. Fé in ti dékorasion. É la, ou sa fé dékorasion dan tout sa. Bin oui. Eh oui. Ok, dakor. I avans in ti pé alor. É nou, la mèm fèy bananié de mèr. Ba. Sa bananié la mèr. Rézin marine. Rézin marine. Oui. Ah, mi apèl sa bananié la mèr, moin, parske ma pa trouv lo non. Hein ? Ben, lé bon. Rézin marine. Rézin marine. Lé bon, lo frui, hein, ou fine manzé ? Non. Ah, excellent. Ah bon ? Solman, i fo èt mir. Hein. Mé li lé in ti pé, in ti pé salé parske sé la mèr. Ah, voilà. É i avans, sèt zafèr ? Oui, oui. Lo gato, lekèl lé o four, la ? La, sé gato tison, la. Ah bon, é lo gato patat ? Patat, la, li lé la. Ouais, la fini. Donk, zot i sra a lèr, alor. Ah. Oui, sa i va. Secret. Secret par isi. Mi koz pa for parske si banna i antann, lé pa bon. Hein. Ouais, parske avèk zot margot, sa fé ti Ah bon ? Oui. Oui, sa i lé. Voilà. Kom néna tout lé zingrédian lé la, donk hein, sé pou sa, konmsa, pti konmsa, alor. Voilà. Ah, ben, fini, alor. Hein ? Lo gato laba, lé pré ? Lé pa dan sa ? Ah oui. Ah, i san bon, i lé. Ben, ouais, alon voir in kou. I san bon. Ah oui, dopi la pa dan i san. Dakor. Eh, mé kan zot sa fé la prézantasion, zot i lès ladan, oubien zot i koup, i prépar sa dan in ti pla ? I tir dedan. Ah, la, li fine prépar son zasièt, la. Hein, sé ti zasièt an flèr. Hein ? Tout bann ti zasièt, sé parèy, bann ti vèr lo rom, bann i boi dedan lontan, la. I fé ti zasièt, parske i gingn tout an mèm tan. Zasièt lontan. Sa lontan, sa ? Zasièt lontan. Mé zasièt lontan, zistoman. Regard sa. Eh, sa i bat la tèr, i kas pa sa, non ? Ah oui, i kas pa, ben. Ben, si. Sa i kas sa, i kas konmsa, i kas konmsa. Ben. Ah, voilà, ben. Bon, ladan, sora ti prézantasion gato patat é tison. Tison. Lé bon, alor. Bah oui. Ah bon ? Apré, ou romèt in ti piman dedan. Apré, ou mèt in pé piman dedan. In ti pé vinèg. É la, ou mèt avèk lo grin, tout sa. Oui. Tout. Ouais. La pin, lo grin, lo grin, lé bon. Mi savé pa, moin, té mèt gro piman dan salad margoz. Ah, i mèt avèk lo grin, tout. Ben, i mèt avèk lo grin, tout, é apré, i mèt in pé piman vèr osi. Ah ouais ? Ouais. Ben, i doi èt pa mové. Ah oui. Bien. Tout le monde koné kui. Pankor bien kui. Ah ouais. Mé normalman, li doi rès antié dedan. Out rougay margoz, i avans ? Ouais. I avans. Sa va. Ladan, na koi ? Piman avèk, solman piman ? Piman, puisque le sel est déjà dans le margoz, sa va. Dans le margoz. I avans bien. Hein ? I avans bien. Eh, é ou lo tin la, ou égrèn pa la, ou mèt fé konm lontan kréol té fé, mèt tout dedan. Ah, ben oui. Apré, i anlèv apré. Ah ouais, kan i mèt tout zasièt la, i lès sa la, lé bon gou, ti tin. Ah bon ? Ah ben oui. Ah. Kari i komans kuir la, i fo pi tourné la. Fo pi tourné la ? Ah oui, non. Hein ? Kan ou voi la zèl la, la pa komans konmsa la. La zèl ki komans déshardé. Ah, bon. La zèl avèk la pat, ou la vi koman sé vré, sa. Ouais, ouais. Zoignon vèr, sé poukoi ? Pou la déko ? In ti pé, oui. Ah. Ou fann in ti pé dési. Ou fann in ti pé dési. É tout kréol i fann zoignon vèr dési kari apré ? Oui. Ah. Fé pli zoli. Oui. Mé pou lo gou osi, sa ? In ti pé kari, in ti pé pèrsi osi. Pèrsi osi. Ah. La, lé bon, la fini, hein ? Ben oui. Eh, mé apré, ouais, marmit de ri dèrièr laba, la poin, nou oubli mèt de ri o fé, non ? Oh, ouais. Ah, néna in zoli koulèr, hein, lé bon, hein. Mani pran in ti pé sèl fin. Ah, mé mani pran in pé sèl fin. Hein ? Ah, pétèt in ti pé mèm. É sa, dolo de sèl, sa, oubien ? Oui, ah, pou moin, lé pa mèr, hein, parske apré, dolo avèk de sèl. Ah, dakor. Bon, ben, aparaman, mi oi ke zot la fine poz fourshèt, kouto, kuiyèr, fine mèt tout. Aparaman, lé fini. Lé fini, alor ? Ouais. Donk, pétèt ke zot sa fé lo drésaz, pétèt, oubien, ah bon ? Mi kroi pa si i lès tout dan marmit. Non, pa konm shé nou. Ah bon, ben, i rès la, ben. Bon, nou atann in instan, nou va voir kosa zot i fé. Lé bon. C'est le chouchou, normalement, les deux choux, les deux. Oté, oté. Sa ? Sa, lo komi la travay. Pourtan, pa koté dofé, koté lévié. Sa, ou koné kosa, ou sa ponp sa, lévié la ? Ponp lévié ? Bin, bon, ou vé alé ou ? Ou vé alé ou ? Hein ? Sa lé dir, sa, i pé. Sa, ou la vi ? Ah oui. Ou la vi sa ? Bin, an plis, ma mèt sapat dé doi pou ni fé la télé zordi, ou la vi sa ? Mèt sapat troi doi, koi. Ah, ou na troi ? Hein ? Ah, sa lé bien. Ah, moin, mé, bout. Ah, ouais, akoz ou na gro, gro soulié konmsa ? Ah, bin oui, parske, ah, sé bien sorti. Ou lavé fé atansion, banna i mèt dofé dan marmit ou koi ? Non, dan marmit pétèt pa, mé dan la sal, oui. Ah, bon, dakor. Hein, partou, fo in ponpié. Oui, fo touzour. Mé nou lé pa ponpié, nou, hein. Hein. Sé pa parèy. Ah bon, pa parèy, alor ? Non, anou, sé asistans a pèrsone. Ah, bin, konm moin, la, an rouz, moin, mi di ponpié, moin, hein. Oui, voilà, lé vré, lé vré, fé in teni ponpié, mé lé pa ponpié. Sékirité insandi, ponpié. Voilà, lé pa ponpié. Ou lavé in rèv kan ou té pti ? Oui, bin voilà. Ah bon ? Eh, bin, lé gayar, kan tout i spas bien konmsa, mé na défoi osi i spas mal. Bin, i ariv, hein, nou fé dé sèrtin intèrvansion, oui. Ah. Mé apré, bin, ou na la formasion pou, i fo rès trankil, fo rès, koman dir sa, fo pa panik. Ah bon ? É ou la pa pèr ? Parske si nou panik, bin, pa bon. Ah, ou la pa pèr dofé, ou ? Lo fé, si, ma pèr, moin. Ah bon ? Ankor, mi tinn pa dofé, moin, par kont, hein. Ah, ou tinn pa dofé. Ah, mé si larivé la, la, mi oi ékstinktèr partou. Oui, i ariv, mé mi gingn itilizé. Gingn itilizé. Voilà, mé pa ponpié, moin. Ah, bon, dakor. Mé donk, ou fé la kuizine osi ? La kuizine, mi fé. Parske i paré k'ou fé la kuizine, fo pa la pèr dofé. Mi fé la kuizine, mé an ti kantité, pa konkour, par kont, hein. Pa konmsa. Ah non, ah, sa i donn la présion, sa. Banna la pa pèr dofé, sa. Bin oui, azot, oui, labitid. Ah, ou pa pèr dofé, ou ? Pa pèr dofé, ou ? Ah non. Ah. Eh, dofé fine pri la, ou pèr ? Ah. Non, anfin, fine gingn in ti pé dé troi tas la, konmsa la, mé... Sa, kan dofé i sort, sé normal. Sa mèm, kan dofé. Hein ? Mé, é kan lé fé d'boi, ou kuizine in pé fé d'boi osi, oui, non, mé, ah, dan tan lontan, mé konm la, i fé sa. Ah bon, alor. Mé lé bon, par kont. Hein, dakor, alor. Donk la, tout lé pré, la, alor. Oui. Mé i drès oubien i drès pa ? Bin, mi koné pa, i fo dir anou atann, i fo nou atann. Ah, la, nou atann, nou va oir si i drès oubien i drès pa, alor. Non, mé i fo nou atann, kan i di anou drès, nou pé pa drésé konmsa. Ah, dakor, donk, mé top, alor, i di konmsa, la, sa komans drésé. Normalman, la di 11h30. 11h30, i drès. Mi pans, la, 11h. Bin, bon, alor. Donk, sé atak la miz an plas, alor. Oui. Kréol, normalman, garni pa zasièt. Garni pa zasièt ? Bin non. Non. Mé la, kosa ou antann fé lintérésan, la ? Bin oui, ma pou fé lintérésan, mon la. Ah. La di amoin garni in ti pé zasièt, bin, garni, mé ma pou kréol, non. Ah. Ah, mé di kou, mi garni, konm i fé in antré. In antré ? In antré, ou garni in ti zasièt, mé... La di kréol i garni pa zasièt, kosa ou antann dir i fé la ? Bin oui. Li mèt dedan, fini èk sa. Hein. Ou fé in afèr pa bon. Mé la, la anvoy aou fé in afèr la. Non, la, hein ? Li fé, mé lé pa fézab. Èl i fé, mé lé pa fézab pou èl. Parske èl, èl lé abitié pran son kari, son ri, mèt tout dési. Mé la, la, li fé, li grongn. Apré, mèt kasèt la, fé mont demoun, pa de bèl, oui, sa pa normal. Lé bon, madam, oui, kasèt apré. Hein, ou la ankor kasèt ou ? Ba pi, parske banna, ou koné, pou lé magnéto la, la di stop, hein, i fé pi, hein, i fabrik pi, hein. Donk, inkièt pa. Hein, madam, oui, CD alor. Voilà. Dayèr, in klé USB. In klé USB, li va mèt si son téléfone. Ah non. Sé in klé. Hein ? Sé in klé, ma pèy lo klé, tout fé. Ah, inkièt pa ou. Lé pli fasil, di ali konmsa, alé sur canalaustral.tv. Point TV, voilà, Kanal Austral. Mé, bann moun konmsa la, la, pou lo tan lé si internet, va dir ou, li di ou, déza la, la, pou konplik ali, kèl zasièt pou fé déko, ou sa anvoy si internet, ah, osi. Bin, in ti marmay, in ti garson, in ti fiy, in, konmsa, i koné. Oui, mé la, fo li sa rod son zanfan. Mé li di ti zanfan, sa bann moun lé abitié débrouy azot, zot tousèl. Li fé canalaustral.tv. Ouais. Bin, sinon, fo di son marmay. Voilà. Ouais. Eh, na pa bann ti marmay i gingn gard in pé ? Oui, si, moin néna, moin. Ah, bin alor. Moin néna 14 ti zanfan, la. 14 ti zanfan ? Oui. Ah, bin alor. É in arièr ti zanfan. In arièr ti zanfan ? Oui. Ah, bin. Moin, konm dé ti zoignon, madam Jean-Marc, konm dé ti zoignon. Voilà. Ça se mange, hein. Sa sé flèr komestib sa, non ? Oui, ça se mange. É koman i apèl sa, dé roz ? Ça, c'est bégonia et ça, capucine. Capucine, mi koné, mé bégonia, moin té koné pa si té manz. Mi té manz sa kan mi té pti. Kan té pti, té manz bégonia ? Vous voulez goûter ? Ah oui, mé ou lé sir, mi sa pa... Non, ou sa pa mor. Rèd atèr la, la. Ça se mange. Ah oui. Voilà. Mi té manz sa. Mé an plis, sé bon. Navé plin konmsa dan la kour. In ti gou in ti pé amèr, mé èg, mé bien bon. É lo roz, sé in ot gou. Ah ouais. La marmay an flèr. Alor la, par kont, zot pla lé super zoli, hein. Ah oui. Par kont, si ou galé pa, sa lé bon. Excusez-moi, vous voulez ? Non, sa va, mèrsi. Ou vé pa gouté ? Non, sé bon. Non. Mésyé vé gouté. Fé gout ali lo ti frèr la. Eh, fotograf, vien ou ? Vien gout in ti kou. Eh, ma la gouté, mé pa mor, hein. Alor, mésyé. Alor ? Bon, in instan, alor, mon kor kodé, mé sinon, non, sé pa vré. Sa va, lo gou pa mové. Sa i fé pa mal o vant. Sa i fé, i machin in ti pé. Bon, hein, ou préfèr la viann, ou ? Ben, ti bout poulé dedan, moin, si té bon. Si laba i èm pa la dékorasion, i konpran pa la. Isi i konpran tout, hein. Ah, i èm, hein. Hein, isi, ou la vi, hein, sé pa sak i kuizine ki dékor, hein. Ah, sé lo komi. Non, non, ben, lo komi ki dékor, hein. Ben, sé lo komi ki dékor. Shakinn son rol, hein. Shakinn son afèr, hein. Ah, li lé pa kontan, hein, di aou konmsa, li la pa bezoin garnitir, ou fine fé kréol, fé garnitir, ou trap son zasièt, sa asi déor, sa manzé. Sa asi déor, sa manzé. Ben, ou sa manzé déor, mé sé kan ou na demoun, fé fantezi, ou mèt in ti tab. Fé konmsi na demoun zordi. Ben, mi fé konmsi na demoun, mé sa garnitir la, mi konpran pa li, moin. Ah, mé mèm in ti pé zoignon vèr, in ti pé pèrsi, konm, ah, konm tout le moun la fé. Ah. Sa garnitir, machin. Et là, je suis avec monsieur le maire de Bras-Panon. Bonjour, monsieur le maire. Bonjour. Hein, merci beaucoup d'être là aujourd'hui pour accueillir ce concours culinaire. Une première ici à Bras-Panon ? Une première pour notre troisième jeunesse. Une habitude dans le cadre de la foire agricole de Bras-Panon. Donc c'est vraiment beaucoup de plaisir. Je pense qu'aujourd'hui, à tout âge, on doit cuisiner. Ah. Chez les enfants. Et puis après, comme on a du goût, et ben, quand on aime les bonnes choses, on aime cuisiner aussi. Il paraît que Bras-Panon est vraiment une terre de cuisiniers et de cuisinières. C'est normal parce qu'on trouve des bons produits. Hein, d'ailleurs, lorsqu'on arrive à l'entrée de la ville, eh ben, Bras-Panon, ville-jardin, dans un jardin, qu'est-ce qu'il y a ? Il y a tous les ingrédients qu'il faut pour bien cuisiner. Donc c'est tout à fait normal qu'ici à Bras-Panon, on a des bonnes cuisinières et des bons cuisiniers comme ça. Je vous en remercie pour vos bons mots. Bien sûr, il y a cet esprit Bras-Panon ville-jardin qui n'est pas que des fleurs, qui est aussi mes plantes, mes fruits et mes légumes. Et puis il y en a aussi ces habitants qui, au fil des générations, l'a transmis le savoir cuisiner. Madame Hannibal, la famille Elie, Henriette, il y a tous ceux-là qui aujourd'hui ont une signature qui nous permettent encore de transmettre à notre nouvelle génération le plaisir de bien cuisiner, de bien manger. Kréol, té. En tout cas, merci bien, monsieur le maire. On n'a pas décidé encore qui va être premier, mais il paraît qu'il y aura beaucoup de premiers. Le premier numéro 1, le premier numéro 2, le premier numéro 3, mais tout le monde sera premier, presque. Principal participer, principal se faire plaisir, principal se dire que, ben, j'ai quelque chose au fond de moi qui est, bien sûr, là, comment cuisiner. Puis vous voyez, ils sont deux, donc ça veut dire que deux femmes ou deux hommes se sont partagés un moment de bien-être, de solidarité, et puis surtout dire, tiens, comment on fait ça ? Eh ben, on va goûter tout ça. Merci à vous d'être présents aussi pour partager avec nous cette semaine bleue à Bras-Panon. Merci. Merci. Alor, ou la gard konkour kuizine ? Oui, parske nou la aplodi nout bann kamarad. Ah bon, sé bann kamarad sa alor ? Ah bon, non. La demann amoin pou fé, ah. Hein, ou fé pa ? Mé lo kaz ou kuizine ? Ah ben, bien sûr, mi kuizine bien an plis. Ah. Alor, kan mi rogard banna fé la kuizine, isi, Kanal Austral la. Mon bèl-fi i di amoin, alé fé kou, mami, mi fé, ah. Proshèn foi, vien, fé, ou apèl la. Eh, ou mèt pa la télé, ou la. Si, mèt la télé, pa la. Wa bezour, bezour kapitèn. Wa bezour, bezour kapitèn. Wa bezour, bezour kapitèn. Wa bezour, bezour kapitèn. In soir o klèr de lune, amoin désou la marine, mon bato pasé dan dilo, mon bato pasé dan dilo. Signal kardinal larivé. Ala bouyon ki sava. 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 Marmay la invit amoin son kaz, soi-dizan ti rougay salé. An arivan laba, li la donn amoin bouyon brèd. Mé azot, konkour la pankor fini, zot i fé manzé. Non, mésyé, ma di, na pèr. Nou lé diabétik. Nou lé diabétik. Ah. La mèt l'insuline gran matin, la pran ti déjeuner, i fo mi manz, moin, midi. Ah, oui. La, déza, moin lé an rotar. Alor, bin, moin oblizé manzé. Mé banna la bien manzé, sa, sa. Hein ? La bien manzé. Ah, mé ou la pa manzé. Ah, la, bien, bien, madame Jana. Sé konmsa mèm fo manzé. Bin oui. Fini manzé la min. Ah oui, délisié, avèk lé doi. Oui, la lé bon. Eh, ou na rézon, tout demoun i manz avèk lo doi, i manz avèk la min. Parske i di pa sa, i manz avèk la min. I manz avèk lo doi. Voilà. Hein, tiens notre caméra, ah, fo voir kékshoz. Apré, ou koz avèk moin apré ? Hein. Fèrm ali pou ke banna i antann pa, i voi pa sak i fé. Voilà, pa fèrm ali, hein ? Alé, fèrm ali. Ou koz avèk moin apré. Ah, ou lé tèm la, ou lé tèm. Donc après les plats, maintenant c'est le dessert. Après, maintenant c'est le dessert. Donc, gâteau saucisson et gâteau patate. Je profite de cet intermède pour vraiment vous sensibiliser à l'utilisation de tout ce qu'on peut produire Réunion. Sa bon, non ? Ah, ou lé plis koi, désèr ke pla ? Moin, mi lé trè pla, moin. Sikré, zis. Ah bon ? Mé la, kan ou rogard, non, manzé. Peut-être, ouais, c'est vrai, hein. On va vous apprendre justement à cuisiner pour que on se pose la question combien on va. Voilà. Et comment on va faire ? La première place, la première place a été obtenue par le numéro 3, le numéro 3, la famille Payet. On applaudit bien fort. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Là, c'est un bon binôme, un père et une fille, on transmet un savoir-faire, vous voyez, c'est important. C'est jamais facile de transmettre un savoir-faire, hein. Est-ce que tu as la même chose ? Est-ce que tu fais pareil ? Et voilà, on les applaudit bien fort. Master Chef. Master Chef. Voilà, voilà, voilà. Waouh. Le concours culinaire du Semaine 2 2016 sur la notation de gâteau, c'est le numéro 3 qui est premier. On l'applaudit bien fort. Et c'est Madame Elisabeth. Et c'est Lilia. C'est Lilia. Voilà. On les applaudit bien fort. Voilà. Voilà, Michel, pour le gâteau. Le stylo, c'était ma maîtresse, l'école Marron, là, c'est elle qui m'a appris à lire et à écrire. Voilà. Que le chemin parcouru, c'est merveilleux, la solidarité. Là, voilà, Master Chef, voilà. Marmay la vit amoin son kaz, soi-dizan ti rougay salé. An arivan laba, li la donn amoin bouyon brèd mourou. Marmay la vit ali son kaz, soi-dizan ti rougay salé. An arivan laba, li la donn ali bouyon brèd mourou. Et voilà, la Semaine Bleue, concours culinaire de Bras-Panon, lé fini. Voilà, la u une gagnante. Et tout le monde est content parce que tout le monde a parti avec un petit cadeau. Et tout le monde gagne un petit cadeau. Oui. Ouais. Voilà. Et point de jaloux. Non, il faut pas, il faut pas. Voilà. C'est super parce que tout le kari était bon, mé la parti gouté derrière en cachette. Eh ben, franchement, tout le kari est bon. Le gâteau, mi koné pa, ma pa parti gouté. Voilà. Ben, nou retrouv la prochaine fois. Ok, à la prochaine. Gèt ti marmay la, bèl bébé, gèt ti marmay la. Gèt ti marmay la, fé sot amoin la rivièr. Mèrsi azot. Ben, nora la plas dan out kaz pou mèt tout sa bann bouké flèr la ? Nora la plas ? Oui, i trouv sa, i trouv. Lé bon, alor, la proshèn foi, sur Kanal Austral, zot i fé la kuizine. Lé bon ? Alé, au revoir. Oui, alé, oui. émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.